Shalom ras mejuah-juah man banta, bapa nande turang ras senina perpulungen Runggun Tanjung Muda. Sikataken bujur man Tuhan i bas wari Minggu enda, banci denga ka kita pulung, aminna pe i jabu-jabunta sekalak-sekalak dem alu mejuah-juah. Perlebe ipersingeti kami makana i bas Minggu tanggal 14 enda kari enggo banci kita erbahan kebaktin i gerejanta enda, tapi alu erbahan piga-piga cataten i bas si ibereken baik moderamen, klasis, bage pe protokol kesehatan arah pemerintah, maka enggo me enda itulisken ku grup WA-nta, bage pe ntah enggo ka seh man banta i bas jabu-jabunta fotokopina guna banci enda jadi aturen selama pandemi COVID-19 enda. Erpengarapen kal kami serayan Tuhan, taat kita i bas kai si ibahan runggun enda, enda guna kiniraturen perdalanen kebaktinta ku wari-wari si berikut enda, sibenaken me i bas tanggal 14 enda kebaktin Minggu, bage pe PJJ i gereja enda ka nge ibahan kita, aminna pe tuan rumah lit, bage pe PA-PA kategorial, i bas masa-masa pandemi COVID-19 new normal life enda, erpengarapen kal kita maka kai si ianjurken banci sitaati alu ermeriah ukur, ula alu pusuh si jungut-jungut, ras tetap min kita jaga uga kiniraturen si enggo ibahan gereja Runggun Tanjung Muda enda erkelang-kelangken kerina serayanna. E maka, i bas perhatianndu ikataken kami bujur ras mejuah-juah kita kerinana, sehat kita i bas masa-masa pandemi enda, segelahna seh pagi waktu-waktu si enggo itentuken, banci ka kita enggo ras-ras pulung secara utuh i bas tengah-tengah gerejanta, bage pe i perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA kategorial, janah i bas si e kerinana terpuji gelar Tuhan. E maka, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, mari pe lenga kita begiken Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas jam paksa genduari enda, banci berekenNdu kegeluhen si mbaru, kesehaten ras kejuah-juahen, guna banci kami ndengkehken kerna kataNdu, bage pe kemahenNdu, Kam si masu-masusa, segelahna banci pe ipesehna kataNdu alu dem kemalemen ate, ipakeken ras idalanken kami alu mejuah-juah. Reh kami ertoto arah Kristus Yesus. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, erpalasken Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Katana bagenda, ras iogeken kami man bandu, kam pe iikutindu i jabu-jabundu. Turi-turin kejadin si nasa lit. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i bas daraten ras perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganenna." E maka jadi me bage. Kenca bage, itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo jadi tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e meka wari si peenemken. Mejuah-juah. Salom. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata arah Kejadin 1 ayat 26 seh 31, si ningetken kerna turi-turin Kejadin si nasa lit. E maka Pustaka Si Badia i bas naksiken proses penciptaan, la banci lang lit je peran ketritunggalen, tapi banci nikataken Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Artina kai? Penciptaan e me bekas ketritunggalen enda ndai. E maka, i bas ketritunggalen Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia e adalah satu kesatuan menciptaken dari yang tidak ada menjadi ada. Creatio ex nihilo. Menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada, creatio ex nihilo. Artina kai? Kerina itepa Dibata si langa lit menjadi lit e, sada tujunna, kai? Kemulian gelar Dibata. E maka mulai i bas Kejadin 1 ayat 1 seh ku ayat pe-26-ken, Dibata enggo nepa piga-piga hal. E maka Dibata i bas Kejadin 1 ayat 26 seh 31 si jadi bahan khotbahta enda, emkapken manusia si sentudu ras tempas Dibata, tempasna nina. E maka, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, Dibata njadiken manusia si la seri prosesna ras wari si pemena seh wari si pelimaken ndai. Mulai kin rubia-rubia, mulai kin sinuan-sinuan, mulai kin hewan, binatang, dan sebagainya. Dibata make kalimat perintah. Kalimat perintah enda kai? Jadilah. Jadilah. Jadilah bagenda. Jadilah nurung, jadilah terang, jadilah rubia-rubia si deban. Jadi. Janah kai kana? Litlah. Kalimat perintah. Tapi bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Dibata nepa manusia. Je lit diskusi, je lit diskusi. Ise diskusi? Emkapken si isingetken kami si pemena enda ketritunggalen. Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Adi bahasa Indonesiana pakena baiklah. Dalam artian lit kap percakapen i je. Tapi rubia-rubia, hewan, perik-perik, tumbuh-tumbuhan, jadilah, litlah, tapi manusia, baiklah. Ntah pe banci kataken, guna nepa manusia Dibata diskusi. Artina kai? Labo Dibata make kalimat perintah man kita manusia. Artina kai? Manusia si itepa, si la seri ras tinepa si deban, e make kalimat sentudu ras tempasta. Sentudu ras tempasna. E maka bapa nande turang ras senina, artina kai? Dibata mereken kula. Dibata mereken ukur. Dibata mereken tendi. Dalam artian, kita manusia adalah ciptaan yang istimewa. E maka bapa nande turang ras senina kekelengen tole si dibante, kita manusia enda jadi perpanjangen tangan Dibata. Guna njagai, guna ngusahai, guna mengkelola kai si enggo itepa Dibata mulai wari si pemena seh wari si pelimaken ndai. E maka kai kap nina i bas ayat 28, ipasu-pasu Dibata me kita manusia, nina, "Ertuah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda, ikuasai kerina nurung perik-perik, i awang-awang, i teruh ras si debanna." Dalam artian dengan kasih, kekelengen. Labo ikuasai dingen eksploitasi, labo ikuasai dingen maka ate-ateta saja, lang. Tapi maksudna ayat 28 enda, kita ipasu-pasu Tuhan guna banci engkelengi kerina tinepana enda, nina pe alat perpanjangen tangan Tuhan. Guna kai? Guna kemulian Tuhan. E maka, bapa nande, turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siperdiateken ka pe ayat 29 ras 30, maka Dibata bereken pangan arah batang kayu si erbuah. I bas paksa si adi sioge terus Kejadin 1 seh keri Kejadin 2, maka Dibata namaken manusia i Taman Eden, kerina si lit bas Taman Eden e banci ipan kecuali ngenca sada. Emkaken pohon pengetahuan tentang kebenaran. Tapi i bas kerangapen, i bas kerakusen manusia ndai, kai si ilarang e, e ka nge ipanna, seh nge asa genduari. Kai si ula ninta e, banci e nge rusur sidalanken. Kai si ula nina gereja, kai si la bage nina gereja, bage rusur sidalanken. Nai-nai nari kepeken enggo lit karakter, sipat si bagenda rupana. E maka bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, Dibata ncukupken keperlun manusia. Manusia diberikan segala-galanya, beda dengan tinepa-tinepa si deban, hanya memakan kai kapndu, dukut-dukut ras sinuan-sinuan si erbulung man panganenna. Kita kerina banci sipan, rubia-rubia ras si debanna, dukut. Jadi panganenna, istimewa kal kita. Tapi kerakusen, kerangapen, erbahanca kita bene, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan. I bas paksa enda. E maka sinin ka pe i bas ayat 31, maka kenca kerina ijadiken Dibata nang, nin Dibata erdalan ia. Padahal kerina tinepa Dibata e enggo me mejile, tapi lit je dalam tanda kutip Dibata atena erdahin la mekarus. I bas ndahiken dahinna, e maka iperdiatekenna sekali nari manjar-anjar ninna. Tah lit denga ka kin kari si tading bage atena, bagemlah perukuren. E maka kai? Kenca iperdiatekenna nina, "Enggo tuhu-tuhu mehuli." Ertina kai? Manusia si itepa e, rubia-rubia ras kerina isi doni ras arah e kerinana tuhu-tuhu mehuli, ras kerina enda hidup berdampingan, hidup rukun, normal. Dan tidak ada permusuhan. Ras gunana kai ndai? Kemulian gelar Dibata. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan. Enda tugas tanggung jawab manusia si ibereken Dibata. Tapi kenca manusia e ndabuh ku bas dosa, i bas kerangapen ndai, i bas kerakusen ndai, manusia enggo lupa nandangi tugas e. Manusia enggo lupa nandangi tanggung jawab si ibereken Dibata e. Njagai, ngusahai alu kekelengen. Tapi ibana njagai, ngusahai alu kerakusen, mengeksploitasi. Itulah manusia. Rangap. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. E maka, i bas masa-masa situasi paksa genduari enda, mari sirenungken cuba kai si terjadi i tengah-tengah doni enda, bahkan seh enggo ku negaranta, bangsa Indonesia, si dem alu kekelengenta e, si kelengita enda. Pandemi COVID-19, si enggo merajalela ngusahai, ncedai nina kin kai tatanan ekonomi, sosial, budaya, bahkan keagamaan pe. E maka nina pemerintah i bas paksa genduari, kita harus hidup berdampingan, kita harus new normal life. Bagaimana kita harus hidup dengan adanya COVID-19? Ate kami sitik kal menyinggung i bas minggu keTritunggalen enda, sebab kai? Lit kari kaitenna ku bahan khotbahta, adi sioge i bas Kejadin 1 nari. Adi secara umum, kata normal nina je tidak ada perbedaan. Seri. Si peduaken, ia beraktivitas rutin, ya, baik sosial, ekonomi, kebudayaan, keagamaan, banci denga pulung-pulung dan sebagainya. Tapi kenca COVID enda tidak normal lagi, kerina ibatasi ras lanai banci pulung i bas piga-piga bulan sementara sanga ndai, e maka genduari enggo terjadi new normal life. Bagaimana kita harus hidup berdampingan dalam artian kita harus jangan memikirkan bahwa new normal life berakhir akan radikalisme. Dalam artian kai radikalis, drastis perubahanna lang. Tapi bagaimana kita selaku manusia ciptaan Tuhan maju di dalam pikiran, begitu juga bertindak di dalam kebijaksanaan. Itulah new normal life. Dalam artian, adi nai la siakap normal pakai masker, genduari ujapa pe kita pakai masker. Guna kai? Guna kesehatenta. Kai? Ujapa pe kita mencuci tangan. Guna kai? Guna kesehatenta. Kuja jaga jarak kita. Guna kai? Guna kesehatenta. Pelin-pelin kerina kai si ikataken pemerintah, e guna kesehatenta kerinana, mari sijaga ras-ras. Adi keleng kin ateta dirinta enda, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan. E maka i bas Kejadin 1 bagi si isingetken kami ndai, bas Kejadin 2, uga Dibata menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada, mbereken kerina si mehulina, janah e adalah kegeluhen normal. Manusia berdampingan dengan hewan, manusia berdampingan dengan rubia-rubia, manusia bisa beradaptasi dengan semua ciptaan Tuhan. Itu adalah kehidupan normal yang dikatakan oleh Alkitab. Tapi ketika manusia jatuh ke dalam dosa, itu tidak normal lagi. Kenapa? Manusia dilemparkan dari Taman Eden dan manusia harus bekerja. Jur-jur panas e maka banci ndatken ulih man kegeluhenta. Enda kam lanai normal. Ndai tamaken Taman Eden, duduk manis, kai pe banci pan, kai pe banci si ateta sibuat, tapi kenca kita ndabuh ku bas dosa, kita harus iambekken i bas peken Eden si dem alu susu madu berlimpah-limpah, harus jur-jur panas, harus erdahin. Enda kam kegeluhen si lanai normal. Itulah new normal. Kepeken, adi siukuri bahwa kita selaku kalak si erkiniteken enggo siap hidup dengan new normal. Kepeken kita nai nari enggo new normal nge. Berdasarkan Pustaka Si Badia, bapa nande turang ras senina kekelengen, nai nari kita enggo new normal, sebab nai nari kita enggo nggeluh new normal. E maka kai, bapa nande turang ras senina? E maka mari kai si banci silakoken i bas paksa si genduari enda, kai banci sibahan, sibahanlah e, sebab kai langa bo eteh ndigan pandemi COVID-19 enda ndigan dungna. WHO sendiri ngataken ini akan terus ada selama-lamanya di dunia ini. Dage uga la kita erdahin, dage uga la kita beribadah, dage uga tetap kem rumah. Lang. Tapi kita harus beradaptasi. E si pentingna, bapa nande. Kai si nianjurken pemerintah, e adaptasita kai. Keluar rumah pakai masker. Jika ke mana-mana cuci tangan sering mungkin. Atur cara physical distancing. Kalau bisa di rumah saja kalau tidak ada kepentingan. Kita enggo ipersiapken. Nai pe kita enggo siap i bas Pustaka Si Badia, enggo siap. Janah kita i bas paksa genduari enda, ate Dibata, siap ka i bas new normal si ibahan pemerintahenta enda. Dalam artian, bage siap nge kita. E maka ku japa pe kita banci kap enggo adi bage. Maksudna, ke mana pun kita bisa, asalkan mengikuti standar protokol yang dibuat pemerintah, pakai masker, cuci tangan, physical distancing, atur jarak. E maka sijagalah, bagi ituriken kami ndai i bas pengelayasi si bahan runggun, enggo tertuang i je kerinana. Kerjasama kita i bas makeken. E maka si terakhir, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan. Amin bage gia kita sebagai kalak Kristen, ula min ngadi tetap erpengarapen man Dibata i bas ndalani kegeluhenta new normal life enda, Alu perhatiken protokol-protokol si bahan pemerintahken, ula mekarus. Dibata sendiri pe mengkelola doni enda, Dibata sendiri pe nepa doni enda ndahi dahin, itatap naka lebe bage, janah la ia mekarus, janah kencang idahna mejile kerinana. E maka kai nina enda maka enggo mejile. Kita pe, sitataplah ku jah ku je, sigejapkenlah bahwa i ja i je lit virus, sipake masker, sijaga kesehatan tubuhta, sijaga kebersihen kulanta. Adi kami ngatakenca COVID-19 enda mengingatkan kita untuk tetap menjaga kebersihan diri kita, untuk kesehatan diri kita juga. E maka bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita mempertahanken tatanan kehidupenta enda. Bagi nina i bas 1 Korinti 3 ayat 22, "Amin bage gia, Dibata tetap mereken kuasa man manusia asa si iperluken guna pekena-kena doni enda." Tetap denga nge ibereken Dibata kap kuasa man manusia guna pekena-kena doni enda, misalna man kedokteran, man ilmuwan, meneliti vaksin untuk COVID-19, gelah banci idatken. E maka nina ka, sebab doni enda ras isina kerina, Kristus empuna. Ketritunggalen ndai si isingetken pertama ndai. Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus sudah ada untuk menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Dan sekarang, berdasarkan 1 Korinti 3 ayat 22, amin bage gia, Dibata tetap mereken kuasa man manusia, asa si perluken guna pekena doni enda, sebab Kristus kap empuna doni enda. Berarti kai? Kita sebagai manusia adalah suruhan, alat perpanjang tangan untuk memperbaiki tatanan dunia ini. Tujuannya kai? Guna kemuliaan gelar Dibata. Mejuah-juah, selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo banci idengkehken kami kerna kataNdu i bas paksa genduari enda. Erpengarapen kal kami, kata Tuhan enda banci jadi gegeh, semangat, motivasi kami i bas ndalani kegeluhen kami. Sebab igejapken kami, kepeken kami enggo ndekah nggeluh new normal life, adi ibandingken kami ku Pustaka Si Badia. E maka erpengarapen kal kami, tetap kuasa Kesah Si Badia Tuhan si nemani ngarak-ngarak kegeluhen kami, i bas kerina kami ndalani wari-wari kami. Sebab reh kami ertoto, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.